23 décembre 1944, 14h32, forêt des Ardennes, à 3 kilomètres au sud de Bastogne, Belgique. La neige s'abat en lames épaisses et voraces, plaquant une croûte blanche et traîtresse sur les troncs noirs des sapins qui percent le ciel plombé comme des croix brisées, tandis que le vent hurlant porte l'odeur âcre de la cordite et du fuel brûlé. Un relent qui s'infiltre dans les narines, colle à la gorge, fait tousser jusqu'aux poumons en feu. Le sergent-chef Jack Rayleigh, 26 ans, Minnesotan au visage buriné par des mois de boue normande, sent le poids écrasant de son M1 Garand contre son épaule droite, la culasse encore chaude d'un chargeur vide qu'il a éjecté d'un geste mécanique, ses doigts gourds par le froid mordant qui transforme la sueur en glaçon sous sa tenue kaki déchirée. L'air vibre d'un grondement sourd, viscéral, comme si la terre elle-même agonisait. Les canons allemands de 88 mm, ces putains de flaques, crachent leurs morts depuis les crêtes boisées, et chaque obus qui siffle au-dessus fait trembler les racines sous vos semelles cloutées. Un séisme qui remonte par les mollets, secoue les genoux, et vous plaque le ventre contre la neige souillée de sang frais. « Rayleigh, couvre le flanc gauche !» beugle le lieutenant Harlan, sa voix rauque noyée dans le chaos. Un cri qui se brise comme du verre sous la rafale d'un MG-42 qui lacère les branches basses, envoyant des échardes de bois mort s'enfoncer dans la chair exposée. Jack pivote, le cœur cognant un tambour de panique dans sa poitrine étroite, et il appuie la crosse contre son épaule, l'œil collé à la mire, mais le monde est un tourbillon flou. Flocons qui piquent les paupières, fumée noire qui monte des carcasses de jeep renversées 100 mètres plus haut, et là, silhouette fugitive, un Feldgros qui bondit d'un buisson, son MP40 crachotant des flammes orangées. La détonation de son M1 déchire l'air, un coup de marteau-pilon qui lui engourdit l'épaule, et l'Allemand s'effondre en arrière, son casque roulant dans la boue avec un bruit mat, humide, tandis que le sang chaud gicle en vapeur rouge sur la neige vierge. Mais il n'y a pas de temps pour la bile qui remonte, pas de temps pour la nausée qui tord les boyaux. « Reculez! Reculez tous !» hurle Harlan, et l'escouade, 12 hommes il y a 1 heure, 7 maintenant, titube en arrière, trébuchant sur les racines gelées, les sacs à dos alourdis par les grenades et les rations K qui claquent contre les reins comme des pierres. Le sol semble se dérober sous vos pieds, chaque pas un arrachement laborieux de la botte engluée, la neige montant jusqu'aux genoux, aspirant la chaleur vitale de vos cuisses tremblantes, et derrière vous, le front s'effondre dans un crescendo infernal. Une salve d'artillerie américaine répond, les 155 mm Howitzer qui tonnent depuis Bastogne, leurs ondes de choc faisant vibrer les os de votre crâne, ébranlant les dents dans leurs alvéoles, tandis que les sapins ploient et craquent comme des mâts sous la tempête. Jack jette un regard par-dessus son épaule, voit Tommy, le gamin de Brooklyn, 20 ans à peine, se faire faucher net par une rafale. Le corps pivote sur lui-même, les tripes se déversent en un ruban fumant sur la neige. Son cri, un meuglement animal, guttural, avalé par l'explosion d'un obus qui éventre un arbre à 10 mètres, projetant des éclats mortels qui transpercent le caporal Ruiz comme une pluie d'acier barbelé. L'odeur monte alors, celle du boyau crevé, de la merde et du sang mêlé à la poudre brûlée, un cocktail qui vous plaque la main sur la bouche, les yeux larmoyants, mais vous courez quand même, le souffle rauque s'échappant en nuages blancs, les poumons brûlants comme si vous inhaliez du napalm liquide. 14h47. La retraite vire au massacre. Harlan trébuche sur un corps anonyme, son Thompson en batterie, et crie « Rallye au point, bravo !» par la clairière. Mais la clairière est un piège. Des Panzer IV, silhouettes trapues bardées de chenilles crottées, émergeant du rideau de fumée, leurs canons de 75 mm pivotant avec un grincement métallique qui perce les tympans. Et le premier tir pulvérise la Jeep du lieutenant dans une boule de feu orangée, envoyant des bidons d'essence en arcs incandescents
qui pleuvent sur l'escouade. Jack plonge derrière un tronc couché, le cœur battant la chamade, sans la chaleur du souffle lui roussir les sourcils, l'air saturé de caoutchouc brûlé et de viande grillée. C'est Jenkins, son meilleur ami, les jambes arrachées nettes, rampant en hurlant, ses ongles griffant la neige ensanglantée, tandis que Jack, paralysé une seconde éternelle, vise, tire, rate, tire encore, le M1 réarmant avec un claquement sec qui résonne dans son crâne comme un verdict. Le tank avance, chenilles broyant les corps, un craquement humide d'os pulvérisés, et Jack rampe, le visage barbouillé de boue glacée, les larmes gelant sur ses joues, la peur un point de fer serrant ses entrailles. Vous sentez chaque grain de neige sous les paumes écorchées, chaque branche qui fouette votre visage comme un chat à 9 queues, et le monde rétrécit à ce tunnel de survie. Derrière, les cris de Harlan. « Riley, avec moi !» se noient dans le vrombissement d'un Messerschmitt 109 qui fond en rase-motte, ses mitrailleuses MG 131 labourant la forêt en jets de terre et d'écorce. Jack sprint, les poumons en feu, le poids du fusil un ancre qui tire sur son épaule démanchée, et il atteint une ravine, glisse sur 10 mètres dans une coulée de boue gelée qui lui engourdit les fesses et les cuisses, atterrissant dans un ruisseau à demi gelé où l'eau glaciale monte jusqu'à la taille, mordant la peau comme des aiguilles chauffées. Il se redresse, haletant, et regarde en arrière. Plus rien. L'escouade a disparu, engloutie par le feu et la neige. Présumé mort, comme les autres. Seuls les échos lointains des explosions persistent, un fond sonore qui martèle le cerveau, tandis que le silence personnel s'installe, lourd, oppressant, comme un linceul sur ses épaules. 15h12. Seul derrière les lignes. Jack gît au fond de la ravine, le corps secoué de frissons incontrôlables, l'eau du ruisseau infiltrant ses guêtres, transformant ses chaussettes en éponges froides qui sucent la vie de ses orteils déjà noircis. L'odeur de son propre vomi monte, acide, mêlée à celle de la poudre incrustée dans ses pores, et il vomit encore, bile jaune sur la neige, tandis que la réalité s'impose. Pas de renfort, pas de radio. La leur a explosé avec la Jeep. Juste son M1 avec 8 balles dans le chargeur. Son Colt. 45. 3 grenades MK2 et un quart de ration C durcie par le gel. Les Allemands sont partout. Il entend leur voix gutturale filtrer à travers les arbres. Der Ami ist tot, vorwärts, accompagné du cliquetis des casques et des Mauser K 98K qu'ils armaient. Son esprit vacille. Se rendre? Lever les mains, espérer la Croix-Rouge. Mais les souvenirs affluent, les camps qu'ils ont libérés en Normandie, les corps empilés comme du bois, les yeux vitreux des survivants. Et la rage monte, une bile chaude qui chasse le froid, durcit ses mâchoires. Non, il combattra. Seul. Il se hisse hors de la ravine, chaque muscle protestant en une douleur lancinante, les biceps tremblants sous l'effort, et s'enfonce dans les bois plus denses, vers l'est. Non, l'ouest, vers les lignes US. Mais les cartes sont perdues, la boussole brisée dans sa chute. Le soleil pâle filtre à travers les branches, jetant des ombres longues et traîtresses, et chaque craquement sous sa botte est un couperet. Il s'arrête, guette, le cœur un marteau pilon contre les côtes, l'oreille tendue vers le murmure du vent ou le pas d'un patrouilleur. La faim le tenaille déjà, un vide qui creuse l'estomac comme un acide, mais il mâche un biscuit durci, le goût de sueur et de sel sur la langue pâteuse, avalant avec effort pour ne pas gerber. La nuit tombe vite, à 16h45, un manteau noir piqueté d'étoiles indifférentes, et le froid s'intensifie. Un froid qui pénètre les os, fait claquer les dents malgré les efforts pour les serrer. Il creuse un abri, sous un tas de branches, le visage fouetté par les aiguilles humides, les ongles noirs de terre gelée, et s'y love,
le M1 serré contre la poitrine comme un talisman, écoutant les ululements des chouettes et les aboiements lointains des chiens loups allemands. Première nuit. Le sommeil ne vient pas. À la place, les fantômes, Jenkins rampant sans jambes, Harlan criant son nom, et cette peur viscérale, primitive, qui vous fait sursauter au moindre craquement, le doigt crispé sur la détente, prêt à vider le chargeur sur une ombre. À 2h17, il les entend. 3 silhouettes en feld gros, lanterne tamisée, progressant en file indienne à 20 mètres. Jack retient son souffle, sent l'air se raréfier dans sa gorge, le pouls battant aux tempes comme un tambour de guerre. Il passe, parle de Die Linie halten, et il attend, les muscles noués en un crampes éternelles, jusqu'à ce que leurs pas s'éloignent. Alors, il agit. Rampant silencieusement, il s'approche du dernier, le poignard de sa baïonnette US glissant hors du fourreau avec un chuintement huilé, le froid de l'acier mordant sa paume moite. Une seconde s'étire en minutes, le cou exposé, la jugulaire pulsant sous la peau pâle. Il frappe, un geste fluide mais lourd, la lame s'enfonçant dans la chair molle avec un pop humide, le sang chaud giclant sur son poignet, l'odeur métallique emplissant ses narines, tandis que l'homme gargouille, s'affaisse sans un cri, les yeux écarquillés dans la lune pâle. Jack fouille le corps. Pain noir, saucisse, 5 cartouches, 7, 92 millilitres inutiles pour son M1, mais un Luger P08 qu'il empoigne, le poids rassurant dans sa main tremblante. Premier kill solitaire. La nausée monte, mais il ravale. Mâche le pain froid, sent la graisse se dissoudre sur sa langue et repart dans l'ombre. Un loup maintenant, pas une proie. Les jours se fondent en une éternité de survie brute. 24 décembre, aube grise, à 7h23. Jack observe un convoi allemand depuis une crête. 2 Half-Tracks SDO KFZ, 251, chargés de munitions, cahotant sur la piste boueuse, moteur diesel vibrant à travers la terre comme un bourdonnement d'abeilles géantes. Le froid a figé ses doigts sur la culasse du M1, chaque articulation craquant comme du vieux cuir, mais il vise le conducteur du premier, le réticule tremblant sur la nuque casquée. Le tir part. Un craquement sec qui déchire le silence, la tête du Fritz explose en brume rouge, le véhicule dévie, heurte un arbre dans un choc métallique assourdissant. Les autres sautent, MP40 en main, et Jack roule en contrebas, le cœur en vrac, sans la terre humide collée à sa joue tandis que les balles sifflent, arrachant l'écorce au-dessus de lui en copeaux mortels. Il riposte, 2 tirs précis, un dans la poitrine d'un SS, le sang noir sur le camouflage neige. Puis lance une grenade, le Pineapple roulant dans la boue, explosion qui éventre le half-track en gerbes de flammes et de cris étouffés. Il fuit, les poumons en feu, le dos brûlant d'adrénaline, laissant derrière lui un brasier qui illumine la forêt comme un sapin de Noël infernal. Noël 1944. Seul. Pas de chant, pas de dinde, juste la faim qui ronge, les plaies qui suppurent, une égratignure infectée au mollet, gonflée et puante, et la solitude qui pèse plus lourd que le sac. Il vole un manteau feld gros cette nuit-là, après avoir égorgé un sentinelle près d'un poste de commandement. Le tissu raide imprégné d'urine et de sueur étrangère, mais chaud, couvrant ses frissons. Il avance, évitant les routes, se nourrissant de lapins piégés, chair filandreuse crue, sang tiède avalé pour l'hydratation. Dormant 4 heures par nuit dans des terriers creusés à la baïonnette, le corps courbattu, couvert de poux qui rampent sous la peau en démangeaison infernale. Moralement, les fissures apparaissent, nuit hantée par les visages de l'escouade, par la tentation de la reddition, par la voix de sa mère à Minneapolis, « Rentre, Jack !» Mais chaque patrouille allemande qu'il harcèle renforce la résolution. 26 décembre, embuscade sur un groupe de 10
Son Thompson volé crachotant 50 balles en rafale contrôlée, corps jonchant la neige en tapis rouge, lui rampant dans leur sillage pour ramasser les chargeurs et les rations. Janvier 1945. Le froid atteint 25 degrés Poitré, un froid qui gèle la morve dans les narines, cristallise les larmes sur les cils, rend chaque mouvement une torture. Pisser debout, le jet fumant gelant en glaçons sur les bottes. Recharger le M1. Les doigts si gourds qu'ils saignent sur les maillons. Jack descend une patrouille de reconnaissance près de Oufalise, le 3 janvier à 11h08. Caché dans un fossé, il attend, le souffle retenu jusqu'à l'asphyxie, sans l'odeur de leurs cigarettes. Tabac bon marché, âcre, avant de bondir. Colt en main. 2 headshots à bout portant. Cervelle éclaboussant la neige. Puis, baïonnette pour le 3e. La lame raclant les côtes, avec un grincement qui lui vrille l'âme. Il trouve une carte. Les lignes bougent, les Américains reprennent du terrain, mais il est profond derrière, une île perdue. Il sabote un dépôt de munitions cette nuit, grenades dans les caisses, explosion massive qui illumine les Ardennes, un champignon de feu et de débris qui fait trembler la forêt à des kilomètres. La fatigue s'accumule, un poids invisible qui alourdit les paupières, fait vaciller la vue en tunnel noir lors des marches interminables, 20 kilomètres par jour, bottes trouées laissant entrer la neige fondue qui ronge les pieds en plaies ouvertes. Peur constante, chaque ombre, un sniper, chaque bruit, un panzer. 15 janvier, près de La Roche, il affronte un officier SS en duel. L'homme surgit d'une ferme en ruine, Walter P38 levé, et Jack tire en premier, mais rate. Le Fritz touche son épaule, balle qui brûle comme du fer rouge, déchirant le muscle en un jet de sang chaud qui gèle instantanément. Il roule dans la neige, poings nus, odeur de sueur rance et de peur animale, Jack l'étranglant avec son écharpe, sentant la trachée céder sous ses pouces en un craquement cartilagineux, les yeux du SS exorbités, langue pendante. Victoire, mais plaie infectée. Fièvre qui le cloue 3 jours, délire où il parle à Harlan, boit de l'urine pour survivre, corps secoué de sueur froide. Février. Les Alliés percent, mais Jack est un fantôme, harcelant les arrières. Embuscade sur un convoi de carburant le 12, bidon explosant en mur de flammes qui carbonise 5 camions, cris des conducteurs dévorés vifs par le napalm-like inferno. Il récupère un MP40, plus léger pour les rafales rapprochées, et continue, silhouette émaciée. 20 kilos perdus. Barbe hirsute. Yeux creux, comme des puits de désespoir. Morale en berne. Il pleure un soir, silencieusement, sanglots étouffés dans le col de son manteau volé, pensant à sa fiancée Betty, à la ferme du Minnesota, à la vie volée. Mais il persévère, sabotant rail près de Sainte-Vite le 22, déraillant un train de troupes, wagon se renversant en chaos de métal tordu et de corps broyés, hurlements noyés dans la vapeur des locomotives éventrées. Mars 1945. Printemps hésitant, boue succédant à la neige, un bourbier qui aspire les bottes jusqu'aux genoux, chaque pas un labeur herculéen, muscles hurlants en protestation constante. Jack rejoint presque les lignes US près de Remagen. Non, il reste en arrière pour frapper. Attaque solitaire sur un bunker MG42 le 7 mars, rampant 100 mètres sous le feu, grenade lobée dans la fente de tir, explosion qui mute le canon en silence, puis charge, M1 à la hanche, abattant 3 défenseurs dans un balai sanglant, balles perforant torses en fontaines écarlates, odeur de cordite et de tripes fumantes. Blessure à la cuisse, balle logée près de l'os, boitant des jours, fièvre le rendant fou. Hallucination de l'escouade le raillant. « Lâche! Rends-toi !» Il extrait la balle lui-même avec une pince à épiler volée. Hurlement primal étouffé dans un chiffon, pu jaillissant en pu jaune. Avril. Les panzers fuient.
mais Jack les traque. 14 avril, près de l'Elbe. Il mine une route avec des explosifs volés. S mine Teller, faisant sauter un Tiger Uri en gerbe apocalyptique. Chenilles arrachées. Tourelle projetée à 30 mètres. Équipage rôti vif dans l'habitacle en fusion. Le choc l'assomme, concussion lui faisant bourdonner les oreilles des heures. Vomissement de bile noire. Il est maigre comme un clou. Peau sur os. Dents gâtées par le scorbut, mais indomptable. Rencontre fugace. Un résistant belge le nourrit un soir. Pain frais et fromage, qui fondent en extase sur la langue. Mais il repart seul, refusant le risque. Mai 1945, 4 mai, 22h47, forêt de la Thuringe, Allemagne profonde. Les canons se taisent enfin, un silence assourdissant après des mois de vacarme constant. Un vide qui cogne aux tempes comme un migraine cosmique. Jack émerge d'un bosquet, M1 pendouillant au bout d'un bras amaigri, et voit les drapeaux blancs sur les blindés allemands, entend les ordres de reddition en anglais. Il titube vers une patrouille US du 92e Airborne, ombre spectrale en haillons Feldgros, et s'effondre à leurs pieds, le monde basculant en noir. Le sergent qui le relève sent l'odeur de la mort sur lui, sueur, rance, sang séché, pourriture, mais Jack murmure. Reilly, 101e, escouade anéantie. Il le porte, corps inerte, tandis que la forêt exhale son dernier soupir de guerre, le vent emportant les cendres des camps et des rêves brisés. Il survit, mais le poids reste. Chaque nuit, les fantômes reviennent. La solitude un écho éternel dans ses eaux gelées pour toujours. Hôpital de campagne, Bavière, 8 mai 1945. L'aube filtre à travers les tentes kaki, puant le phénol et les excréments. Jack s'éveille sur un lit de camp, intraveineuse goûtant du sérum clair dans ses veines ravagées, médecin en blouse taché de puces l'auscultant comme un cadavre ambulant. Fièvre à 40, plaies suintantes, cuisses gangrenées, poumons perforés par une écharde de shrapnel, delirium, où les infirmières se muent en putes de Berlin ricanant, ou en fantômes de l'escouade, doigts crochus tendus. T'es rentré, lâche. On pourrit 6 pieds sous. Et toi, tu respires. Il arrache les perfusions, hurle dans le vide, contenu par des aides-soignants burinés qui l'attachent au cadre métallique. Ceinture de cuir mordant les poignets jusqu'au sang. Juin. Évacuation vers l'arrière, train brinque-ballant vers Anvers, wagon bondé de mutilés, moignons suintants, yeux caves, cris étouffés dans la nuit. Jack fixe le paysage dévasté par la vitre fêlée. Villes en ruine, carcasses de panzers rouillées comme des insectes morts, civils affamés tendant des mains suppliantes. Arrivé aux States, camp de triage au port de New York, 15 juillet. La statue de la liberté l'accueille, torche moqueuse dans le brouillard salin, mais son cœur est un bloc de glace. Démobilisation express. Uniforme neuf froissé, $200 en poche, médaille de la Purple Heart épinglée par un officier las. Bienvenue chez toi, soldat. Oublie tout. Chicago, automne 1945. Appartement miteux dans le South Side. Loyer payé avec des allocs maigres. Murs suintant l'humidité. Cafards courant sur le linoléum craquelé. Boulot de nuit à l'usine Ford. Chaîne cliquetante. Soudure brûlante les paumes, sueur acide coulant dans les yeux. Les collègues, intacts en chair et en esprit, jasent baseball et nanas. Jack hoche la tête muet, fantôme tapis dans les ombres des presses. Nuit, alcool frelaté au bar du coin, whisky bon marché noyant les échos de Stalingrad, mais les rêves reviennent, boue rouge, hurlements de Morrison, Tiger en feu projetant des flammes infernales. Réveils en sursaut, draps trempés de sueur froide, poings serrés jusqu'aux ongles enfoncés dans les paumes. 1946. Une femme, Hélène, serveuse aux courbes généreuses, yeux verts comme les prés d'Ardennes avant le sang.
Rencontre au dîner. Œufs frits fumants. Café noir amer. Sa main sur la sienne. Chaleur oubliée. Mariage civil. Chambre louée. Nuit où il la prend sauvagement. Griffe dans son dos, la marquant de sillon rouge, murmurant « Reste avec moi » entre deux râles. Mais les crises, un pétard de gamin le jette au sol, M1 invisible en main, tirant sur des ombres. Hélène pleure. « Jack, reviens-moi ». Il la repousse, porte claquée, errant les rues pluvieuses, ivre de gin et de rage. 1950. Hélène enceinte. Espoir fragile. Mais l'usine licencie. Grève sauvage. Poings nu contre flic en képi. Jack craque. Baston de bar. Bouteille éclatée sur un crâne. Sang giclant en arc vif. Sirène hurlante. Prison du comté. Cellules glacées. Murs griffés de initiales désespérées. Libérée sous caution, Hélène partit avec le gosse. Lettre froissée. « T'es mort là-bas, Jack. Laisse-nous vivre. » Il titube dans la neige, vent coupant comme les lames de baïonnettes. Revolver Webley acheté au marché noir, pressé contre la tempe. Forêt des Ardennes hantée, mirage olfactif. Pins humides, cordites fantômes. Mais il rengaine, indomptable encore. Chicago s'étend, jungle de béton, loups en costume 3 pièces. Il devient ombre, vol discret, casse solitaire, nuit de braquage où le cœur bat au rythme des mitraillettes d'antan. 1955. Un coup foireux. Flic touché, balle dans le genou, fuite boiteuse dans les ruelles, écho de la cuisse d'Ardenne. Arrêté, procès express, chaise électrique en vue. Nuit du verdict. Parloir. Visage d'Hélène vieilli. Gosse devenu ado aux yeux froids. Pourquoi, Jack? Il sourit tordu, cicatrice à la joue l'étirant en grimace. La guerre finit pas, chérie. Elle bouffe tout. Condamné à perpétuité, train blindé vers Leavenworth, barreaux d'acier comme les chenilles des Sherman. Cellule 47, murs lézardés, matelas puant l'urine. Chaque nuit, l'escouade revient. Rire rauque. T'es avec nous maintenant, Riley. Il ferme les yeux, solitaire éternel, os gelés dans le béton, attendant le dernier silence, pas de fanfare, juste l'oubli froid, comme la Thuringe en mai 45. Fin. 1960. Leavenworth, fosse au lion. Jack Riley, spectre maigre, tatouages fanés comme cartes à jouer usées. Routine de fer, lever à l'aube, cours glacés où les matons aboient comme serre de MG42. Atelier de tôle, mains calleuses, martelant des chaînes invisibles. Nuit hantée, Ardennes suinte des murs, boue noire engluant les draps trempés de sueur. Rêve où il recharge le Thompson, éclat de cervelle ennemie maculant la lune. Camarade de cellule, Big Tony, truand sicilien au couteau improvisé. Slim, junkie aux veines bleues, chuchotant des plans d'évasion. T'es un tueur, Riley, murmure Tony, les yeux luisants. On sort, on bute du flic. Jack hoche la tête, fantôme complice. 1962, émeute estivale, barricade de lits incendiés, gaz lacrymo qui pique comme gaz moutarde. Coup de feu dans la tourelle, corps criblé s'effondrant en flaques rouges. Jack ramasse un chive, poignard d'un gardien hurlant, artère sectionnée, giclant sur son gris de taulard. Fuite chaotique, tunnel creusé à la cuillère, terre humide, asthme de mine. Liberté âcre, Kansas plate sous ciel d'orage. Voiture volée, radio crachant Kennedy mort à Dallas. La guerre finit pas, ricane Jack. Webley rengainé dans la ceinture. Chicago appelle, ventre affamé. Retour aux ombres, braquage de bijouterie, vitrines explosées en éclats de diamants sanglants. Hélène traquée. Adresse trouvée dans un annuaire jauni. Maisonnette de banlieue, rideau tiré. Gosse, non, homme maintenant, ouvre, très dur comme les siens. Pas. Silence.
Hélène derrière, cheveux gris, yeux creusés. T'as pas changé, Jack. Nuit d'amour funèbre, corps usé s'en mêlant, griffes tièdes traçant des sillons pâles. Murmure, pardonne-moi. Mais l'aube ramène les sirènes. Balance de Tony, traque fédéral. Fusillade dans le dîner. Balles traversant la glace, café giclant, serveuse effondrée, poitrine trouée. Jack boite, genoux anciens hurlant, Hélène plaquée au sol, pleurant, pas encore. Dernier chargeur vidé sur les Stetson, corps empilé comme à Bastogne. Blessé, traîné dans une ruelle, pluie lavant le sang en rigole rose. Webley sort, canon froid contre la tempe. Mirage, escouade riant, pain des Ardennes, visage d'Hélène jeune. Tir, écho sourd, comme au but lointain. Corps affalés, yeux vitreux fixant le néon clignotant. Vacancy. La guerre finit enfin. Dans l'oubli pluvieux de Chicago. Rideau. Fin alternative.